Dikholelweni xa ndisithi kuni Bhayibhile yam endiyifundayo ihambisa yenjenje. Babona kunjanje babona kude. Sihlobo sam andinayishiya le ndaba. It is dangerous uthatha uhambo nomntu obona bakufutshane. It is dangerous to have a colleague ebona bakufutshane. It is dangerous indeed to lead people who are short-sighted. Akunzimutshaba lo mntu obona bakufutshane. Yewethu khawuthi noba uyathanda khawukhangele lo mntu uyakwenzani uyangakulo uthi wabona kude uthi umazi ngalo yangakulo. iBhayibhile ithi babona kude. Mhlawumbi sizawungevani but andizange zawutshomana naye.